TTAADC ni bisingo Tiprasa ni allot khlaijak jaga no kubun bosongni borok rok phan khe segwi sidi kaio buphang kaio wngwi tongphaimani no Tiprasa rok nugwi tongphano mana khaiya thangkhe bolaina nangano hwnwi sarakya, sakhe bo kok kwbangma sawi mechenwi rohorjago. Paithak jora MLA no sahorwi tini phaini phika MLA bai MDC. Koktwma wngkha Dolli-Charilam constituency ni bising khopjaknai tai Amtoli Golaghati TTAADC constituency ni bisingo khopjaknai Bongsibari VC ni bolong kaisa no twiwi Tiprasa rok ni yago allot tongphano kubun dophani borok rok borokni jaga hwnwi kwbangma manwi kai tongphaimani. Aborokno tini thangwi naikha, rubber kaijak, sidi kaijak, abo hairok wngwi tongkha kubun dophani borok kasawi kaimani. Abono tini naiwi jaga malik rok bai kok salaikha, tai paithak jora MLA bai MDC kwnwino kwthalaiwi bwskangni salo tohsildar bai salaiwi bongni jagano demarcation khaiwi rwnai. Tumungno omo hai khe rwya hwnkhe Tiprasani jaga twlangjaknang tongnaikha hwnwi khuk khengwi sai khwnarwkha MLA Subudh Debbarma bo haino logio tongkha MDC Uma Shankar Debbarma tai je jaga ni kagoj twijak lukurok. Hambai media takhukno, tini 11 tarik May 2025, dirgo kwbangma salni simi o mukja o area no, o bolong area no nainani bagwi samani jora rimani bagwi phaimaya. Oro phaimani main karon wngkha omo Bongsibari VC ni mujani bisingo kwlaio o bolong tong. Hingkhe o jaga o agi 1981 sono borokno omo khlaiwi TFDC khlaiwi borokno 83 sono khe omo rijak si bongno. Hingkhe allot bo wngjak. Hingkhe o jaga o tabuk hachal hwnwi kisa khel khaikhe khe tonglaijak kha borok. Hai hwnwi oro kubun bosongni borok rok phai oro dokhol khaiwi buphang tuphang rok raphai tongkha hwnwi khwnawi chwng oro tini nailainani visit khainani phaimani. Ani logi tongo MDC, Amtoli Golaghati ni MDC, borok gwnang Uma Shankar Debbarma. Tai oro area ni o Bongsibari area ni jara allot manjak borok bo tongbaio. Chwng tabuk guri ni bikha bebakno jaga belai naithothok. O jaga o obo tabuk bahai khe bongni jaga allot no tikhlaiwi demarcation khaijakya ba, demarcation khlai borokni jaga siniwi demarcate khai manani bagwi borokni onurodh khlaijakha ta borok. Hingkhe mono no chwng o jaga no jeswk punoruddhar ma khainai, tamni hingkhe o jaga jehetu allot kwrwi bwsarokno kwrwi jaga kwrwi omo kwrwi hinwi se allot ri rimani, o jaga jeswk bono demarcation khai mana nangnai. Aboni bagwino borok a jaga no demarcation khai rwjaknani bagwi borok tabuk chwngno request khaio, hingkhe chwng tabuk tohsildar omo ma khai, tohsildar ni madhyome omo khlai demarcation khlai samni jaga bwswk dak nang khotiyan no nai omo hai khe khlai ma rwnai. Boni bagwi chwng tini naina phaimani. Wngya hwnkhe o jaga rok buini bosongni borok rok phai dokhol khaibai. Ei naina phaimani hakor khurjak, muski kwbangma rungjak, oro sidi rok kaina, omo hai khe borok khlai o jaga rokno borok dokhol khaijak. Hwnkhe omo hai khe mang jaga dokhol khaijak tong hwnkhe chini tong kosong borok rok jaga kwrwi borok rok jaga kwrwi hinwi se bagwi rwjakmani bahai khe wngnai ba. Abo hai khe chwng hai khe bui bai ha sekjagwi painai. Boni bagwino borokno jaga sothik bai bongno demarcate khai rwnani bagwi borok request khaikha, abo chwng tabuk tohsildar omo sawi yakwi chwng bongno bahai khe demarcate khai rwi man, abo chwng ma nainai ta. Bwswk jora no.